Mselxir fell-awen. Ahan ihi nusa-d ass-agi i wakken ad ndemandi afus n yelli-twen. Isem-is akken a yelli? Monica la Chichi, i mmi-tneɣ Lxiḍer. Ad tesliḍ ay amɣar. Malika-nni tuɣal d Monica. Ad tḍegger yemma timedlin. Semmaɣ-tt ɣef yemma Malika. Anta d Monica? Mreḥba, mreḥba yis-wen, mreḥba yis-wen. Allah ibarek, Allah ibarek. Ini-d a wetma, mmi-m-agi, Lxiḍer-agi, anda i yessen akkagi Malika, Monica? Monica-inu anda i tt-iwala? Ur tetteffeɣ, ur txeddem, ur teqqar. Yernu kunwi tbeɛdem. Amek i tt-yessen? Acu am iniɣ? Neẓra ur tetteffeɣ ara. Ɛla ḥsab n wakken d-iḥka Lxiḍer-iw, yessen-itt di TikTok. Tecṭeḥ i TikTok. Imir yessken-iyi-tt-id, nniɣ-as ad xeḍbeɣ taqcict, nniɣ-as a mmi werri-yi-tt-id, walaɣ-tt imir deg portable ara tecṭeḥ, tekkat ammas yelli-m, Allah ibarek. Ah, darwat. Anaɣ a Ṛebbi, iwexxed-iyi Xeḍruri, iwexxed-iyi. Yernu nniɣ-as a Lxiḍer, ha ad d-tiniḍ TikTok i yi-twalaḍ. Ass-agi ay yezyu baba. Anaɣ a Ṛebbi. TikTok! Awer tawḍeḍ, awer kem-id-yaf wass-nni, awer tferḥeḍ. Imi d yelli Malika i ixeddmen TikTok, i iceṭḥen di TikTok. Ixṣer-am-id wawal a tameṭṭut. Jamais de la vie nekkini i ixeddem TikTok. Yelli tetturebba ɣef nnif, ɣef lḥerma n Leqbayel. Nekkni d Iqbayliyen, d iḥurriyen. Tceṭṭeḥ yelli di TikTok, neɣ? Kem-id-as awer tawḍeḍ. Tfu. Ah, d acu a Amina, qader iman-im, ah? Ad teskiddib neɣ amek akka? Ah? Acu tella i yiran ad teskiddib? Yerna walaɣ la vidéo-nsen i tceṭṭeḥ s tqendurt d tazegzawt, yerna d abifi-agi d-ittbanen, ha? Ahni d lkisan-ina, d ifenǧayen-ina, aha n ubeqraj-ina. Dagi ad tceṭṭeḥ yelli-m yerna di TikTok. Aha, ma ur tumineḍ ara, awi-yas-id i yelli. Aha. Mačči ma ur tṛebbaḍ ara yelli-m, ad d-truḥeḍ nekkini ad yi-tqerrbeḍ afuṭin. Déjà nniɣ-as nekk i Lxiḍer, nniɣ-as tihin ur txeddem ara axxam. Nniɣ-as ad tceṭṭeḥ di TikTok, amek ara texdem axxam? Siwel-as-d kan i Monica-agi-inem. Tout de suite, tout de suite, ad m-id-beggneɣ belli yelli d yelli-s n tfamilt, ur tceṭṭeḥ ara di TikTok, d lmuḥal ẓriɣ d acu d-ṛebbaɣ. Tura ad twaliḍ s wallen-im, ad tesleḍ s umeẓẓuɣ-im, ay yerna mačči Monica i s-qqaren i yelli, qqaren-as Malika. Malika! Ya a Malika, iyya! Tura ad twaliḍ. Neɣ Ṛebbi ass-agi ad mmteɣ, acu ccehdeɣ, la ilaha illallah. Anɛam a yuma, mselxir fell-awen. Ad kan ad kem-waliɣ. Tifra qmuci. Semḥeɣ a madame, semḥeɣ, neɣyaḍ mačči d ta. Tin i yettwaliɣ les yeux bleus, acečču-is d awraɣ, d tacebḥant. Yelli-m-agi, semḥ-iyi, attan d taberkant akk. Ah, mačči d ta, jamais, jamais, jamais. Ah, a Lxiḍer a mmi, neɣyaḍ di l'adresse, neɣyaḍ di l'adresse. Iyyan, iyyan, kker fell-ak, semḥeɣ a wetma, i leɛnaya-m, semḥeɣ. Smaḥ, smaḥ a madame, ruḥ ad isahel Ṛebbi, mačči d nekk, xaṭi, jamais. Ad ixzu Ṛebbi cciṭan i win ixedmen TikTok a madame, xaṭi tɣeyyeḍeḍ. Bye bye. Uf, lḥemdullah, ur yi-d-ɛqilen ara. Ur yi-d-ɛqilen ara, mebla lfiltr, ad iḥrez Ṛebbi lfiltr, aḥyib din ṣṣifa.